Na yacaqu o Peveli, Peveli Suasua. Au turaga ni mataqali, au turaga ni yavusa Tuluga. Ena tikina o Veitogo, na Sanoba. Sa mai nikua sa mai vakataudeitaki na kena vakasukai mai na qele na matanitu. Ia, keimami sa vakavinavinakataka ni sa sukai tale mai na qele. Qele ni mataqali Tuluga, se na loma ni yavusa o Tuluga. E rua na loma ni, rua na yavusa keimami wase tiko na qele qo. Yavusa Vidilo kei na yavusa Tuluga. Keimami sa vakavinavinakataka na matanitu kei na nanumi ka vakasukai lesu tale mai na qele. Na vu saka ni keimami sa lewe levu mai. A tu tale ga so na vakanananu, so na ka me keimami na cakava kina. Ia keimami sa tu ga na vakavinavinaka. Na taro me keitou na matanitu. Tiko na kena vakalesilesi, kena veiliutaki e cake sara era na veitabana lalai. Tiko sa vaya na kena levu. Vinaka na vakavinavinaka. Tau tiko ena vuku ni mataqali e va, se lima, lima. Ena kena sa suka rawa mai na qele ena siga nikua. Sa mai vakamatanitutaki na kena suka na qele. Dede sara na gauna na kena waraki tiko. Lai levu na veitalanoa sa dau tau tiko, lai lako cala na kena itautau. Ia da vakavinavinaka ga vua na Kalou na nona maroroya tu na ka veika e vunitaki me baleti keda na kawa iTaukei. Qele qo au kila se a volitaka o Tui Vitogo na 1928. Ena vuku ni nodra veidinadinati mai ga vakaturaga, vakataukei ni vanua. A mani solia kina o koya na matanitu me vukea na kena qaravi na cakacaka ni matanitu ena vuku ni lewe ni vanua era vakaitikotiko e Lautoka. Ia na vakavinavinaka levu ni sa suka mai. Sa keimami dabe tiko qo, sa keimami marautaka tiko na kena ikuri. Au kila sa kila tiko na matanitu na ka ena qarava me baleti ira na taukei ni qele. Au kila sa koya beka ga na vakavinavinaka. Tautauvata tiko na mataqali e lima ena vuku ni qele sa suka. Vinaka sa vale. Na yacaqu o Josateki Vuluma. O yau mai na koro ko Saru, mataqali Nadakuvatu, yavusa Saru. Au vakavinavinakataka na nona gole mai na turaga na Prime Minister nikua me vakasuka vei keimami na qele ko a taura tu na matanitu. Na qele oqo kemuni na turaga, au saga tiko mai na loma ni 18 na yabaki. 1999, au sa sega ni tarova rawa, sa mani kaciva neitou turaga ni yavusa, turaga ni mataqali, meu sa na vakarau sogota na dam ni FSC vata kei na ibulubulu. Au sa qai sogota. Na gauna au sogota kina, oti sa lako mai ratou na matanitu kauta mai veivosaki, me dolava, me lako tiko na cakacaka, lako tiko na veivosaki. 2000, sa qai teveletaki mai o Rabuka na nona matanitu ni sa vakasukai na qele, waraka me gazettetaki. Lako na ivola sara ga na cabinet e lako mai vei au. Au sa mani tukuna vei iratou na lewe ni mataqali, dou marau ni sa volai mai qo me da sa suka mai na qele. Mai na 2000 me yacova nikua, da vakavinavinaka vei na turaga na Prime Minister Rabuka. Ni sa mai vakasuka qo, vakadeitaka me kena suka na qele vei kedatou, me datou taukei lesu tale na qele ko a yali tu i ligada. Koya ga na ka au via vakaraitaka vei kemuni na turaga. Vakavinavinaka vakalevu na nona gole mai nikua na Prime Minister me mai solia vei keimami na neimami qele me qai lesu tale vei keimami me keimami taukena. E a dua na marau levu sa yaco vei keimami tu nikua.